Zap loise, 83 medal pai kena, 24 gold, 28 silver, 31 bronze jitise. Tai khan laga performance pra bishi excitement aro games te competition enjoy kurise, kuntu well deserved recognition earn kurise. Etu homoi Phek district pra second runners up loise, team championship te tai khan laga talent aro athletes khan laga dedication to Nagaland pura dikhai na aro 64 medals jiti na kuntu 22 gold, 18 silver, 24 bronze paise. Individual athletes te bi tai khan laga outstanding achievement pra lamba impression rakhise. Sportswoman Miss Neshe Maunyo Konyak kun Peren district represent kurina 100 meter women's category aro 4 into 400 meter mixed relay te duita gold medal jitise. Kuntu 100 meter sprint te 13.89 seconds te punchise. Etu homoi Mister Langti Konyak Mon district ke represent kura pra sepak takraw te ekdom exceptional dikhaise, tai laga remarkable skills field te dikhai na. Recognition of exemplary sportsmanship aro fair play te Chumukedima district pra Olympic Fair Play Trophy to honor kurise aro Longleng district pra Spirit of Olympic Award to paise. Closing function to Honorable Governor of Nagaland, Shri La Ganesan aro Shri T R Zeliang, Deputy Chief Minister of Nagaland pra grace kurise. 2 din February 17 aro February 18 pra Telugu Village Baptist Church khan Golden Jubilee mani kena ahi ase. Etu opor aji laga Jubilee program te Nagaland PHED and Cooperation laga Minister pra kotha koa homoi bosti laga leaders, elders khan sob mili kena mania dikhi kena khushi janai dishe. Reverend Doctor Pukhoto Sema, Executive Secretary, WSBA ke kun program laga speaker thakishe. Tai pra Jubilee naam laga ekta monolith bi inaugurate kurishe. Epi etu laga details sabo. Ampiu jisü Kristo toisha he kiu mecho. WSBA kena. Amu ala iskiu pese. Apu jeku. Anu jeku. Eno amu kimteu jeku ni. Telugu kami Baptist akuko Golden Jubilee tusho. Ibo iki bebe sai. Jubilee bo ye manin bin ye sia kulu sen niko ai sinim kono si in ku jegilo manin wana agam na ani biji in ku agilo manin ye bin ye kulu sen. Agam kono kono lo kan kono ani be ma shila ye be kono. Nto mushumo so kha mi kile kile ki bua sa ga ye ga ga bzi ti bo ko tum bzi. Alo ki mishi Jubilee zala ye bo be jo ina ga alo shi ki me agam ga ko dolo a be ko dolo. Tishi yere nya ga shi ga gum sa. Ike adjustment ma shi khoto ai ki sro sa se. Mon ma ani bolo no tine bi ani du sa se adjustment no ta ne. Ai ti amo sa se kishi khai ku khem no khai ni asha no. Di ju ke assessment no ju sa di ju na ki sro sa se kishi ai ki sro o li ku be ni jo li ku be ni di po ti ma sa no winning di po na khoto shai. Tishi zi, akai bi sa ko sa shi, zi tishi na kan ko la khasi bi ma sa ne. Inke akai bi Jubilee shai yu lo. Itare him na yu shi yu be. Alwa yu lo. Sim lo be, ena Naga lo. Naga lo sim ki ye be ma sa yu. Ni ma sa shu. ཐོས་ན་ཤི་བ་གི་མི་ངོ་ངོ་ཤོག་ལེ་ཡོ་འོ་ན་ན་ག་མོ་ལ་ཨ་ཁོ་ཐོ་ཤ་ན་ག་ལ་སི་མི་བེ་བེ་མ་ས། ཨེ་ཀེ་ཀེ་ཁྲིམ་ཤིབ་ཟི་གུ་ཇོ་ཀེ་ཁྲི་ཕིབ་ཟི་ཉི་ངོ་ག་ལེ་ཡོ་ཀྱུ་ཏི་པོ next 50 years ཏི་པོ་ཤི་མ་ས་ན་ཨེ་ཀེ་ཐོ་ནོ། ཨ་བུ་པེ་ཨ་བུ་ཨ་བེ་ཟི་ཉི་ངོ་ནོང་རེ་ཉིང་དོན་ནི་གོ་ཏི་པོ་ཤིབ་ནི་ཇོ། མླའི་ཐབ་ཟི་ན་ནི་ཕུ་ནི་ནོ་བུའི་ཐབ་ཟི་ཤི་ནི་ཀྱོ་ཅི་པོ་ཤི་ལིམ་ཀྱོ་ན་སོ་ཆུ་ཕུ་ཤི་ཨུ་ཐུ་ལའི། ཡེ་ཀི་ཤི་ལེ་ན་ཡ། ཨ་བ་ཟ་ཀ་ཡ་ཏམ་ས་སི་ཏོ་ཙ་མ་ས་ཡི་པོ་ཐོ་ཏོ་ཤ། ཨེ་ཀེ་གའི་ཌེན་སི་མ་ས་ཡི་ཐོ་ཏོ་ལ་ཡི་ནི་ཨོ་ཝེལ་ཨིན་ཕོརམ་ཤི་ཏོ་ང་གའི་ནི། ཨ་བ་ཟ་ན་ཀུ་ཨ་ན་ཟ་ན་ཀུ་ཀུམ་ས་ཡི་ནི་ན། ཞ་མ་བུ་ན་ཀུ་ཀུམ་ས་ཡི་ནི་ན། ཨ་གོ་ན་ཀུ་ཀུམ་ས་ཡི་ནི། ཀོ་ལེཇ་ན་ཀུ་ཀུམ་ས་ཡི་ནི། སོ་སའི་ཊི་ན་ཀུ་ཀུམ་ས་ཡི་ནི། ཏེ་ཁེ་ལེ་ཀོ་ཨེ་མ་ནོ། ཝེལ་ཨེ་ཝེར་ཤི་ཨིན་ཕོརམ་ཤི་ཏོ་མ་ཡི། ཨི་ཀེ་མོ་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་ན་པ་ཝར་ཡེ་ཏི་པོ་པེ་སི་སི་ན་ཨོལ་ཀི་ཨོང་ན་ཨོག་ས་ཨོང་ན་པེ་སི་པྲོ་ཌག་ཊིབ་ལི་པེ་ཐམ་ན་ཡ་ཀུ་ཤི་ཀྱ། ཡ་ཨ་ཀོ་ཧོ་ངོ་ཨ་ཤི་ཏོ་ཨེ་ན་ཨ་ཨོང་ཁུ་ཏོ་ལའིན་བ་ལའིན་ཏི་པོ། Concerted efforts, joint venture ni. A shi ve hon na hon kho ve ni shi. A lo ho ke ku phun ji mo no kap sa la ban ni shi. Nge o she go she ve ha ma sa tsa ki ki. A lo la ku ge lo ki la thul ma sa ki ki. Akyu dolo, sheni ni sakyo ni, Reverend Doctor F Achumina, leke te, aki. Kakin leke na, akapde shono, kagna lo akyu hiye, kyu toi, kijikya, abo shimti. Kyo shini ni tili khana rami, li mo juke, abo ye kyu toi, ni tili khana rami kama juke. Aki bitino ho tu kyo, amber hopung dolo. Kakin lake na, akadi, ye ili success te su kupo akin. Ike mo taka ake, akadi to di, mo akadi to bumu ye. Lokulu ji kamla na, api ke to no, ni dile khana ami shi bise. Dile khana ami ye, ake kakin ne kini pike, kana ake u paina shi ke. Ki ye, ki tui, ki je, ushwa kya. Alhou shikimti, alhou ye kijike. Alhou no, Israel ko kemghatsü Israel ko, akau David na pau tim ko sasa, shekale pemzo, pau ne kyu shila kine, tikhale ko pekle o ma sa kyu no, pau picho zo, pau tim ko sasa. She alhou she kyu pese, shi na nza to shi pese, nyu no to ku she sho akyu lo. Tili khana mi ye. Akze, tokulu shashuni, ene tokulu shashuni ene Bible diye, akze ke, alo no, no ke matse bene. Tipo lo, nyung no laki, ishi kumsi chile be yo no, ata laki, isi katsin shani. Tokulu shelo, pe kuzu achene. To lwekü jubo no ashaka kuboy. Kemu to kulusha no pekzu achene. Ike, le tange atalaki. Pekzu olo ati joyo kukya. Te pekzu ebe temptation. La. Te pekzu, te more on pekzu. Pekzu olo kümtsü olo ati joye to kuluye. Olo nda to kulu kula ke joye na. Wa. Ya to. Vebze ilai de chini. Kiche kibie. Israel ipekulu. Ake chuku azo mkukini mkumdila pio lo. Khalini. Alo ki kushane. Ne kone no pai ne. Go alho no. Israel mi Egypt ko kilana khopel busu. Bikasung wo chekena. Egypt mi ala namzang ma le bana hake. Ikemo alho no pucho she paye. Akin hi bese bana kizilbe. Egypt lo bana julbe moy. Buthon she paye. Ami khetse pucho bese bana la ye pucho bana lo buthon ke butazu polbiye. Ishisi Jesu erike olokilo, akuhu ziri sholbeke, akuhu ziri tupo, ihoda chikile zi Israel koye. O Mosa, noe ni saoile de pichire kere kushe Egypt na nsase erike abi. Ihono mchomnu tve. Kemu Mosa na alhobule inkubzi. Paksi pesi azle ye, hesi kele ye, azna, ahu po kove, ako po keve bzi, aye kum sai shive bzi. Israeli bolo, aye kum sala na, azka halve biye. Pano na ka thai kuike khao, kurkuru lo na, Egypt na hije ya, ahu na hije, pano hasi iri bzi, azrin tala, ilo iri ko lo kila, azna, ila na ko, ila ko, ila na ko, iri bzi, azna, pano muno de. Jubilee ye. Aki mi kile kyun peke. Jubilee ye. Kimye kile kyun peke. Jubilee ye. Ku khobe kyun peke. Nimu. Aku ko mo. Apaina na. Jubilee shula yulo. Apaina ko yi ko biza. Te, lüthena, alho sase kla shila nyomo kya. Aki bolo, kla shile shile. Jubilee shila nyomo kya. Alho ke kema, ko niu lo, irin kiu ye. Ni lo, irin kiu ye. Bible ne kiu ni ne ke pai ke na ko shipu yu ne cho no. Alho ke ke mai lo ko ne ko ne. Alo i ne. Ike mo ni no. Alho za ki tse. Alho ki che ki bie. Pe kum la da ye. Mamo ki ni wolo irinen ke. Ki Jubilee. Ipo. Tokulu sheshini. Tokulu sheshi ki kya? Oi, ye pa ki tikha tha ne. Oi, pa na ye, ipi ga choke ne. Jubilee de tikha tha ne. Oi, te kum thakle ne cheki mo shu me le kla shi. Khone shi ba ne, ki ne tokulu sheshu. Tokulu sheshu ko to ke. Hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, Moikhan etia khata break loina apni khan sai thakibi. मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम के बाल विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा का साक्षी बना सप्तपुरियों में प्रथम श्री अयोध्या धाम। राम लोक की स्मृतियों में, पर्व से लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाये हुए हैं। चहुं ओर राम नाम का जयघोष, चौक चौराहे पर श्री राम का प्रतिबिंब, आस्था की पुष्प वर्षा, यत्र तत्र सर्वत्र हर्ष में मगन श्रद्धालुओं का जन सैलाब। हर क्षेत्र के लोकप्रिय और गणमान्य महानुभाव बने श्री राम उत्सव के साक्षी। विश्व स्तरीय airport, railway station, उच्च श्रेणी की ट्रेनों, बेहतर सड़कों एवं लो राइज ईवी बसों ने बनाया सुगम। अटूट आस्था के इस समारोह के कुशल प्रबंधन में श्री राम जन्मभूमि पथ, राम पथ, धर्म पथ, भक्ति पथ जैसे कॉरिडोर ने निभाई उपयोगी भूमिका। श्री रामोत्सव, राष्ट्र की चेतना को नया विस्तार। Nowadays, everyone is purchasing Amrit Cement. Why won't they buy? Quality, the best. Price, the best. Technical service, that too is the best. And on top of that, the strength of CSH gel. Even Engineer Saab was talking about it. What is it? It is like Amrit for homes. See here, foundation, roof, lintel. CSH gel adds life to every dhalai. With Amrit Cem, your home becomes immortal. When the whole country is building with Amrit Cem, what are you waiting for, janab? Amrit Cem powered by CSH gel. हर ढलाई की जान। मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम के बाल विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा का साक्षी बना। Welcome back. Mariani Town pura HSLC exam dibole thaka duita maiki aji 5 days pra missing ase koi kena jani paise. Family pra suspect ase koise ki tai jun kunba miscreants laga trap te phasishe koi kena. Maiki duijon toh Mariani te thaka Naga Janga bosti laga ase koise. Anushka Koch aro Gayatri Chutia kun Monday din pra ghor wapas aji tak ahia nai koise. Tai khan laga complaint loi kena Mariani thana te family khan jaise hoilebi Mariani police pra eku modot dia nai koi kena family pra allege kurise. ছোৱালীজনী কেতিয়াবা নাইকিয়া হৈ আছে? মোৰ ছোৱালীজনী সোমবাৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈ আছে। থানাত জনাইছে? থানাত জনাই একেলগে দুইজনী ছোৱালী সন্ধানহীন হৈছে, একেলগে এজাহাৰ দিয়া আছে, দুইজনী একে নামতে আছে, একেখন এজাহাৰতে আছে নামটো। এতিয়ালৈকে একো সুমুদ্ৰ একো সুমুদ্ৰ পোৱা নাই। এতিয়া গ'লে মতে আৰক্ষীয়ে মানে যিটো ধৰণৰ আমাক ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে, তো এতিয়া আমি মাক বাপেক হিচাপে তাত গ'লে আমি গ'লে মানে একদম লাজে পাওঁ। হা, লাজ পাওঁ মানে এনেকুৱা ধৰণৰ বাক্যবিলাক কৈ দিয়ে, তোৰ ছোৱালী, তহঁতৰ ছোৱালীয়ে বেয়া বুলি কয়, আমিতো শিকাই পঠিওৱা নাই, হয় নাই বাৰু? তাৰপিছত বেয়া হওক, যি হওক, ভাল হওক, আমি ল'লেহে আমি ভাল কৰি ল'ম। মানে পিছত এইটো কৰ বুলি আমিতো শিকাই পঠিওৱা নাই। অকল আমাক সেইটোৱে তেনেকুৱা ধৰণৰ কমেণ্টবিলাক দি থাকিলে মানে আমি বৰ দুখ পাওঁ। ইমানে দুখ পাইছো নহয়, ভাষাই নাই তাৰমানে ক'বলৈ। কোনে কয় এইটো আপোনালোকক? থানাত OCS। থানাত ন? এই এতিয়া লাষ্ট কিবা আপডেট কিবা গম পাইছে নেকি? আপোনালোকে জনাইছিলে নেকি আপোনালোকক? আপডেট এনে থানাত আমি এইবোৰ লিখা লিখি কৰি থাকিবলৈ যাওঁতে ফটককে মানে হেৰি, Etia moikhan khan break aro bi ekta loina ase, apni khan sai thakibi. Hello, Sia, Ikra. So good to be back. How have you both been? We are fine. How was your football camp? Was it fun? Oh, it was super fun. We played a session with Bhaichung Bhutia. That was amazing. Rest of it wasn't as much. Bhaichung Bhutia? Wow, that's amazing. And why wasn't rest of it fun? Well, mostly we were busy with practice sessions. But since it was our first trip away as senior grade, boys wanted to have fun. One evening, Leo and Veer really pressured me to pickpocket football memorabilia from the stadium. What did you do then? I had to make excuses every day to get away. It was quite hassling. I'm glad the trip is over now. Max, was it easy for you to resist peer pressure? Honestly, it was not. There were times when I thought maybe it's better to do as they say. But then I kept reminding myself that I was there to play football. I wouldn't let anything hamper my chances to make it to the state team. Focusing on what I really wanted helped. So proud of you, Max. Talking of peer pressure, I got into a little situation myself. Really? What happened? So, Leena, Soma and I had gone out for a movie. After the movie, we went to a cafe and both the girls really forced me to try a cigarette. Oh, I too faced a similar situation last month. What did you say then? Well, I resisted a lot, but then they wouldn't listen. So, finally I took one smoke. It felt horrible. I wish I knew how to get out of the situation. This is peer pressure in substance abuse, alcohol, cigarettes, and drugs. But do you know there's peer pressure in body image also? What's that? It is when friends or other people force you to look or dress in a certain way. I'm often told to dress like a girl. That's not nice. No one should decide on how we dress. What do you do to deal with this pressure? I just give importance to my likes and dislikes. After all, I know myself the best. Of course, it also helps to have lovely friends like you and Sia. Like my classmates keep telling me that Tenzing really likes me and I should go on a date with him. They keep saying it's high time I had a boyfriend. Almost everyone has one. It's not a competition. Exactly. Besides, I don't even like boys. But that's none of their business. When friends force us to engage in romantic or physical relationship, that is peer pressure in a relationship. I think it is best to be ready with strategies to combat peer pressure. And no matter what, we should stand by what we think and feel and not go with what others say. Welcome back. Deputy Chief Minister T.R. Zeliang pra aji Shulem Boutique Hotel inaugurate kurishe Zeliangrong Colony, Siwak Road, Dimapur te. Zeliang pra koishe ki hotel tu ekta eco tourism ase aru tourism tu bhal hotel pra expand kuribole paribo koishe. Abi etu laga details hobo. Tingwang gu presence, na Tingwang gu samlam. Tingwang, I will blow this to invoke God's presence and also God's blessing to be with us and also to be in this place. The five stones are ready. The road is in your hand. Speak to the mountains. The key is in your mouth. I'm learning to fly. I'm learning to fly. I'm learning to fly. Oh Lord, I'm reaching up higher. I'm digging down deeper. I'm going out further. Oh Lord, that's the melody that keeps us going. That's the melody that keeps us going. Hotel, running a hotel is one of the most difficult tasks for any businessman, because nobody knows how far it will be successful. If you sell materials, goods to the customer in the market, you know it can be sold. But hotel, we don't know who will come. We don't know who are the customer. So he is traveling into unknown destination, taking a great risk, taking a great risk in business term. Unknown destination, I should say. See, for example, in Nagaland, for the government, one of the most difficult tasks is during Hornbill Festival. Protocol officers of the government, they lost their way to accommodate their guests coming from different parts of the world and the country. Because we have very less hotel here in Nagaland, either Dimapur or Kohima. So adding one hotel will ease out the government management also. So it's not only blessing for the people of this area or the people of Nagaland, but it eases out the problem of the government of Nagaland also, I consider. Hotel is one of the eco-tourism. Tourism can be expanded through good hotel, and hotel is one of the industry. We call it hotel industry because it produce the business, it produce the people, train people, and it produce goods to the customer. So this industry should be a success industry in our commercial city, Dimapur. And over and above all this, Clay being a Zeliang, I think he is not only the proud owner, but all the Zeliangs are proud because of the owning one hotel in such a beautiful place, and it make proud of us. So we wish that God will bless your dream to come to a reality, and let the owner and the management team prosper through this small hotel, we should say. Sulem apuna khan bishi, apuna khan kunba tu janibo meaning. Sulem, itu tu peace, peaceful, itu Sulem. Shalom, itu Hebrew word shalom para Sulem, eneka kori kena Sulem tu Jews khan he bishi chulai koi. Tu Hotel Sulem, eneka hua tu Sulem Boutique Hotel. Itu tu boutique tu small hi ase, soto. Itu karne ami interpret korile, santi pua soto hotel, itu he kobo. Santi pua soto hotel. Mane apuna khan judi mon dukh hoile, yate ek din dui din thaki jabi. Santi pai jabo. Itu hi ase. To apuna khan mon te yat rakhi kena sati khan logote bi eneka koi dibi. Santi laga hotel tu yate ase o, Dhobi Nala, Zeliangrong Ram, tate ase koi kena apuna khan ene koi dile bi bia nohoi. Acha, ama khan la building tu itu laga ground level niche te ekta story ase, basement. Basement ekta ase, ground level te ekta ase, first floor aru second floor. Eneka kuri kena rooftop te tu spa room khan he ase. Eneka kuri kena ama khan banai kena ase. Ene bi naam bi Soto Boutique he ase. Room tu 17 rooms he ase. Etu ama khan laga suite room tu charta. Eneka kuri kena total 17 rooms he ase. To ama khan laga motive tu business, khali hotel banai kena business koribo, financial gain. Why? Etu tu ase, business tu financial gain thakibo lage, etu bi ase. Kintu besides that, ama khan employment generation, ama khan Naga youth khan unemployed hoi kena thaka khan ke employment dibole, etu laga ama khan motive tu etu bi ase de. Etu karne etia ama khan existing staff tu hole more than 30 ase. Kintu we are planning to increase the number of staff. Yate soto hotel hoile bi. Etu karne ama khan la motive tu aru ama khan la target tu to give employment to the educated youth of our Naga people. Etu bi ase de. It is an honor to share that Shulem Boutique Hotel is a family handpicked and curated by the love of God, as we all share the same vision with genuine enthusiasm to elevate this hospitality industry. In pursuit of greatness and our vision, it can be mission or values, we are not in competition. It is our desire to contribute to the industry, our community, as we simply pour our best into every little details, allowing our guests to witness the brilliance of genuine efforts, creating lasting memories. This unyielding drive for maintaining high quality service and hygiene is woven into every fiber of our being. Such is our tireless devotion to live into our dream and execute our vision. We need each one of your prayers and support as we officially start off our journey here on. Together, we'll redefine hospitality industry, setting new standards of excellence. First of all, Honorable Deputy Chief Minister of Nagaland and his lady wife and his family members present here, I am sincerely grateful and thankful for sparing your time today and coming here and blessing us with your presence. We are very happy, we are blessed that your family is here. And we, the Shulem family, is going to do whatever we can, and we are committed to serve you the best possible way we can. I thank God for each and every one of you. And in any capacity, I commit, along with my team, to serve you in the best possible way that we can. Thank you so much. Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.